Мераба, урметли дослар, сабалар, хайыр. Яныкум башланды, біз әсе сізге яны хаберлерінінді азырладық. Башлаймыз. Америка қошма штатларында бұрлама елінің ортасында ятып раатланайым деді. Ама машиналар насыл кечісін? Бұ ақта айван іш тұшылмеді. Ичтимай яғыларының қоланжылары мұна бөйле видеонен пайлаштылар. Нью-Гэмпшир штатында яшаған бір айванчық елда ятып раатланмаға қарар алды. Ама она бір ше олды деп рацызланманыз, о ұзыны ғайт яқшы дуя. Сынды ісе дабыр дехатқаля ехабер. Гагарин адына Ахмеждет паркында лаванды гулемеге башлады. Аджайып манзаралар, сейр етіңіз. Бұ видео іштимай яғыларда пек популяр олды. Инсанлар енді бұ ерні фотосуретлер үчін локация кібі қоланалыр. Ве фотосуретлер әлбетте пек аджайып чықа. Енді ісе мақсус ізлер үчін айванчықлар сабадан гүзел бір кей бағышлайлар. Қачырманыз? Бұ фотосуретлерінен фоторесамлар іштимай яғыларда пайлашалар. Керчектен де аджайып ве парлақ фотолар. Білесіз мы бұл фотосуретлеріні көрдім, бек керчектен де кейфім көтерілді. Демек бүгінгі мәлімат бөледір сайғылы достар. Рубрикамызның қачырманыз, ве кейфіңіз ерінде олсын, бұзыле қалыңыз.